كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай, أستعيذ بالله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. Иза АллахӀа луш нийсо ю шен лаьачунна шен лайшах. أي هذا الفضل والإنعام, хӀара дика, هو هدى الله, хӀара АллахӀа луш дика ду, يهدي به من شاء من خلقه. Ша кхоьллина хӀуманах шен лаьарг иза нийсонца нисвеш ву цо, ممن يعلم الله فيهم الاستعداد للإيمان والصلاح. То есть шен лайшах нисво цо шен лаьарг, шена вовзаш верг, ийманана, дика хӀуманна кечвелла верг, иза хӀуманна кийча верг. وهؤلاء الرسل ال18, хӀара 18 хӀара пайхамар, على جلالة قدرهم محاسبون. Шайн уровень сийлахь йолшехь, лакхара достоинство шайн йолшехь, хьесап дийр ду царна боху. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون, цара ширк динехьара, церан Ӏамалш дӀайоьрар. Церан Ӏамалш дӀайоьрар. أي, то есть هذا على وجه الاستبعاد, хӀара путём гена даккхарца, то есть вообще бакъ дац, ну, допустим, аьлла санна, иштта маьӀна ду боху хӀокхахь. أي لو أشرك هؤلاء الأنبياء على الفرض والتقدير, хӀокху пайхамарша ширк динехьара, допустим, боху ду, على الفرض والتقدير, если предположить дича. لبطل عملهم الصالح, церан дика Ӏамал дӀайоьрар, وذهبت حسناتهم أدراج الرياح, тӀаккха церан дерриге диканаш дӀадоьрдар, أدراج الرياح боху, эрна боху ду-кх иза. فكيف بمن سواهم من الخلق, тӀаккха кхечеран хьал муха хир ду аьлла хета. أولئك الذين آتاهم الله الكتاب والحكم والنبوة، آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. Уьш бу аса шайна жайна, хьикмат а, пайхамаралла делла нах бу уьш, فإن يكفر بها هؤلاء, хӀокху наха бусалба динца керстаналла динехь, Къурайш бу хӀокхахь буьйцуш, فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين, аса хӀокху динан тӀехӀиттийна кхин нах керстаналла деш боцучу динца. أي هؤلاء المذكورون من الرسل, хӀара хьахийна болу пайхамарш, هم الذين أنعمنا عليهم, уьш ас шайна дика динарш бу, بإنزال الكتب السماوية, шайна дика жайнаш даларца, стигалара жайнаш даларца, وأكرمناهم بالحكمة الربانية, тӀаккха Делегара дика хьикматца, тӀаккха шайна АллахӀа дика динарш бу уьш, то есть ас иштта маьӀна ду хӀокхахь. وخصصناهم بالنبوة والرسالة, ас уьш хьакъ къестийна пайхамараллаца, فإن يجحد بآياتنا كفار عصرك, хӀокху аяташца керстаналла хьо волчу хенахь болуш болу керстаналла дичи, فقد أمرنا بمراعاتها قوما مؤمنين, аса омар дина и аяташ ларде аьлла бусалбачу нахана кхиболу, لا ينكرون نعمة, ниӀматан инкарло ца еш болу, وهم المهاجرون والأنصار, уьш мухӀажирш, ансарш бу, الذين قال عنهم رسول الله عليه الصلاة والسلام, уьш бу уьш, элчано шен хьокъехь аьлларш бу уьш, ما من نبي بعثه الله قبلي, сол хьалха цхьа пайхамар АллахӀа ваийтина ма вац, إلا كان له من أمته حواريون وأصحاب. Шен умматах цуьнца, цунна тӀаьхьахӀиттина нах, цо бохург деш, Дала ма бохху лелаш нах хуьлуш бен. يأخذون بسنته, цуьнан суннат ларадеш. رواه مسلم. أولئك الذين هدى الله, уьш Дала нисбинарш бу, فبهداهم اقتده. Церан нийсонца хьо тӀаьхьаваза боху ду-кх иза. اقتده ду и шаиӀ дош, амр, хӀа тӀетоьхна ду, وقفا, то есть соцучу хенахь, اقتد аьлла саца сацийта, اقتده аьлла, и хӀа тӀетоьхна ду. قل لا أسألكم عليه أجرا, ахьа ала, аса шуна хӀара дин бахьана долуш, ша шуна дин дӀакхайкхадар бахьана долуш, шуьга хӀума ло ца боху, إن هو إلا ذكرى للعالمين, хӀара Ӏаламнашна хьехам бу хӀара, хӀума яла ца езаш суна. أي هؤلاء الرسل الكرام, хӀара лераме пайхамарш, الذين أخبرناك عنهم يا محمد, ас хьуна бийцина болу, هم الهداة المهديون, уьш нийсанаш бу, нисбелларш бу, кхинаш нисбеш берш бу, فتأس واقتد بسيرتهم العطرة, ала мегар ду, короче. ТӀаккха царна тӀаьхьа церан хаза хилла долу, церан сиратан, эр ду-кх вай, церан хаза хилла долу леларна тӀаьхьа ваза. وقل لقومك المعاندين, тӀаккха упрямый болуш болу хьайн къоме ахь ала: أنا لا أسألكم على تبليغ الرسالة أجرا, ас шуьга доьхуш дац, ас хӀара шуна хӀара дин дӀакхайкхадарна, дӀакхачадарна хӀума. وما هذا القرآن الذي جئتكم به, хӀара Къуръан ас шуна далийна долу, деана долу да ма дац, إلا عظة وتذكير لجميع الخلق, массо а нахана хьехам бен. ثم ذكر تعالى إنكار أهل الكتاب والوثنيين للوحي فقال سبحانه. Цул тӀаьхьа АллахӀа инкарло хьахийна шайн жайна деллачерий, идолопоклонникашна инкарло ю вахьюн царна йина йолу. فقال سبحانه, АллахӀа тӀаккха аьлла: وما قدروا الله حق قدره. АллахӀ кхоччуш ва ма веза оценить ца вина цара. АллахӀ вовза ма веза ца вевзина царна. إذ قالوا, цара аьллачу хенахь, إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء, АллахӀа цхьа а хӀума йоссийна яц цхьана дайна, цхьа а жайна. قل, ахь ала: من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس, мила ву китаб доссийнарг, жайна доссийнарг, Мусас деана долу Таврат доссийнарг мила ву тӀаккха, и серло, нийсо йолуш нахана? نزلت, хӀара аят дисна, في بعض أحبار اليهود علمائهم, цхьаболу церан Ӏелам нахах хьокъехь, жуьгташах болу. فقد روي أن مالك بن الصيف, дийцина хӀара, من كبار علماء اليهود, тӀаккха жуьгташийн баккхий Ӏеламчу нахах волуш волу, جاء يخاصم النبي عليه الصلاة والسلام, веанера боху иза элчанца къовсало. فقال له الرسول الكريم, элчано тӀаккха цуьнга элира, лераме волу элчано цуьнга элира: أنشدك بالذي أنزل التوراة على موسى. Ас заклинаю тебя тем, кто послал Тору Мусе, боху ду-кх, короче. أما تجد في التوراة أن الله يبغض الحبر السمين. Хьуна ца карадо Таврат чохь, что АллахӀана ца везий верстина волуш волу Ӏелам стаг, боху ду-кх иза. وكان حبرا سمينا, хӀара ша хилла иштта верстина волуш, даккха вай Ӏелам стаг хилла хӀара. Верстина боху ду, шайтӀа дукха ямаш, жрец динарг ву-кх, короче. فغضب وقال, дог даьлла цо элира: والله ما أنزل الله على بشر من شيء, АллахӀа цхьанне цхьа хӀума йоссийна ма яц. فقال له أصحابه الذين معه, цуьнца болчара цуьнга элира тӀаккха: ويحك, декъаза ма вала хьо, ولا على موسى, Мусана ца доссийна, элира цара. فكرر قوله, ша аьлларг юха олуш хилла цо: والله ما أنزل الله على بشر من شيء, аьлла. رواه ابن جرير, хӀума дийцина ду хӀара. فأنزل الله الآية, АллахӀа тӀаккха аят доссийра: أي ما عرفوا الله حق معرفته, АллахӀ вовза ма веза ца вевзина царна, ولا عظموه حق تعظيمه, ва ма веза сийлахь ца вина цара иза, حين أنكروا نزول الوحي على الرسل, шаьш инкарло йинчу хенахь вахью доссарна пайхамаршна тӀе, مبالغة في إنكار نزول القرآن على محمد عليه السلام, тӀех чӀогӀа Къуръан Мухьаммадана ца доьссина аларехь, тӀех чӀогӀа хила гӀерташ, да шайниг тӀехьа уже дӀатетта билбелла уьш. فقالوا, цара аьлла: ما أنزل الله شيئا من الوحي, АллахӀа цхьа вахью доссийна дац, لا على أحد من الخلق, цхьана а адамна. قل لهم على سبيل التوبيخ والتقريع, царна дов деш ахь ала: فمن إذن أنزل التوراة على موسى, мила ву тӀаккха Мусана Таврат доссийнарг, мила ву? نورا يستضاء به, нур долуш шен сийне кхечара свет лохуш, وهداية لبني إسرائيل, нийсо йолуш бану Исраилшна. تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا, цунах Тавратах аша бумага юкъе, разные бумагаш йора аша цунах дӀаязвеш, короче. تبدونها وتخفون كثيرا, аша гуча а дохуш уьш, и листокаш ду-кх вай. Дуккха хӀума скрывать а деш. وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم, шуна Ӏама а динера шуна, я шун дайшна хууш доцург. أي تكتبونه في صحف وأوراق, аша и Таврат дӀа а дазвеш, книгаш тӀе, эр ду-кх вай, кхидолу кехаташ тӀе, متفرقة, къаьстина долу, تظهرون منها ما تشاءون, шайн лаьарг церах гучу а доккхуш, وتخفون ما تشاءون, шайн лаьарг къайла а доккхуш. وعلمتم يا معشر اليهود, шуна Ӏама а дина, хӀай жуьгтий, من دين الله ما لم تكونوا تعلمونه أنتم ولا آباؤكم, шуна, шун дайнашна динах ца хаарг. ومن جملة ما كتموه, тӀаккха из совокупности из того, что они скрывали, أمر نبوة محمد، عليه الصلاة والسلام, элча пайхамар хилар хӀума ду, وآية الرجم, тӀаккха тӀулг тохаран аят ду, وغير ذلك من الأحكام التشريعية, кхидолу ахькамаш ду шарӀехь долу. قل الله, ахь ала Дела ву, то есть Таврат, Мусан доссийнарг. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. Ахь ала Дела ву, юха Ӏадбита уьш, шайн чубахарехь ловзуш, шайн гӀурт чубахарехь, шайн тилар чубахарехь ловзуш, цу юха Ӏадбита уьш. أي قل لهم في الجواب, тӀаккха иза жоп луш, ахь ала царна: الله الذي أنزل التوراة على موسى, АллахӀ ву Мусан Таврат доссийнарг. هو الذي أنزل القرآن على محمد, и ву Къуръан Мухьаммадан доссийнарг. فمصدر الوحي واحد, тӀаккха вахьюн источник цхьаъ ю, هو الله, иза АллахӀ ву, رب العزة والجلال. ثم اتركهم في باطلهم الذي فيه يخوضون, тӀаккха шайн тилар чохь уьш Ӏадбита, шаьш чу оьгуш болу, чу оьгуш долу тилар ду иза, ويهزؤون فيه ويلعبون, тӀаккха кхерда а кхераш, ловза а ловзуш уьш цу чохь. وهذا وعيد لهم وتهديد على إجرامهم. ХӀара а царна тосуш кхерам бу церан преступлени бахьана долуш. وجملة قل الله, хӀара предложени, جملة ابتدائية, хӀара цхьа начальное предложение ю хӀара, حذف أحد جزئيها, цуьнан цхьа дакъа скрыть дина ду, أي الله أنزل, иштта маьӀна ду цуьнан. То есть АллахӀ ву доссийна. وإنما أمر الرسول بالجواب, тӀаккха элчанега жоп ло аьлла омар дина АллахӀа, للإشعار, дӀахоуьйтуш, بأنهم أفحموا, уьш дӀалукъийна буй, дӀахоуьйтуш, ولم يقدروا على التكلم, вистхила ницкъ болуш боций, то есть ала хӀума дац церан хӀокхахь. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه, хӀара жайна ду, Къуръан ас доссийна, беркате долуш, шел хьалха дӀадаханарг бакъ а деш. أي وهذا القرآن العظيم, хӀара сийлахь Къуръан, الذي أنزله الله على محمد خاتم النبيين, Мухьаммадан тӀаьххьара пайхамарна доссийна долу, كتاب معجز, чудесный жайна ду, مبارك كثير النفع والفائدة, беркате ду, дуккха чохь шайна пайда болуш. جاءكم به نبي, пайхамаро деана ду хӀара шуна, لم يتلق شيئا من العلوم والمعارف في مدرسة. Иштта пайхамар ву иза, цхьа а хӀума хьаэцна а воцуш Ӏилманах цхьана школехь, ولا على يد أحد من الناس, цхьана адамийн куьйгара хӀума хьаэцна вац иза, то есть Ӏилма Ӏамийна вац иза цхьана тӀевоьхуш. وجاء مصدقا لما سبقه من كتب الله المنزلة على الرسل كالتوراة والإنجيل. Бакъдеш а ду и Къуръан шел хьалха дӀадахана долу, диссина долу жайнаш пайхамаршна тӀе, Таврат, Инжил санна, وهو يحمل برهانه الساطع على أنه تنزيل الحكيم العليم. Цу чохь хӀавва шен чохь дӀа а гӀо, ясный доказательство, что иза АллахӀегара, массо а хууш, мудрый волчуьнгара доссина дуй. ألا يكفي هذا أن يكون برهانا, хӀара тоьаш дац тӀаккха, как доказательство على صدق رسالة محمد, Мухьаммадан пайхамаралла бакъ хиларна доказательство хилар тоьаш дац, عليه الصلاة والسلام. ولتنذر أم القرى ومن حولها, ахь хьехам бархьама Уммул-Къура Макка ю, цу чохь болчарна, цунна гонахь болчарна, والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به, эхартах тешаш берш тешаш бу хӀокху динах, وهم على صلاتهم يحافظون, уьш шайн ламазаш лардеш бу. أي ولتنذر يا أيها الرسول بهذا القرآن أهل مكة. Ахь хьехам бархьама, кхерам тасархьама Маккахь болуш болу нахана Къуръанца, ومن حولها من سائر البشر, кхин болу нахана цунна гонахь болу. والذين يصدقون بلقاء الله يؤمنون بهذا الكتاب, Делаца вовшахкхетарх тешаш берш хӀокху жайнах тешаш бу, وهم محافظون على الصلوات الخمس, уьш шайн пхи ламаз лардеш бу, وخص الصلاة بالذكر, хӀокхахь ламаз хьакъастийна хьахдарца, لأنها أهم أركان الإسلام, хӀунда аьлча и самый коьрта бух болу дера исламана, وهي أشرف التكاليف والطاعات, уггар лераме АллахӀа тӀедиллина хӀуманах уггар лераме хӀума и долу дера. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. Мила ву зуламане, чӀогӀа зуламане мила ву хӀокхула, то есть Далла тӀе пуьчу боьттинчул, я аьлларг шена вахью доссийна, цуьнга доссийна а доцуш, хӀумма цуьнга йоссийна йоцуш. ТӀаккха я аьлларг, и иштта аьлларг, хӀокхул зуламе мила ву, ша иштта АллахӀо доссийнарг доссор ду аьллачул а, хӀокхунца бийцинчерал зуламе мила ву. ومن أظلم، الاستفهام إنكاري. ХӀара вопрос инкарло еш вопрос ду хӀара, то есть цхьа а вац бохург ду иза, معناه النفي, то есть отрицание. Иза маьӀна, أي لا أحد أفجر ولا أظلم, цхьа а вац более несправедливый, ممن كذب على الله, Далла тӀе пуьчаш буьтуш волчул а, بادعاء نزول الوحي عليه, тӀаккха аларца шена тӀе вахью доссийна аьлла. وزيادة قوله تعالى كذبا, хӀара дош тӀетохар АллахӀо, مع أن الافتراء لا يكون إلا كذلك, несмотря на то, что ифтироъ бохург, тӀе пуьчаш боттар бохург ду, и ша иштта бен пуьччанца бен хуьлуш доцучунехьа, للتنبيه على أن ما قالوه, тидам байтархьама, что цара аьлларг, مع أنه افتراء, ифтироъ и йолчунехьа, هو كذب في نفسه, шен чохь пуьчаш бу и боху. فقد جمعوا بين الكذب والافتراء على الله. Шайгахь вовшахтоьхна цара и пуьчаш боттар, тӀе кхоллар, АллахӀан тӀе хӀума кхоллар ший вовшахтоьхна цара. وهذا غاية الإجرام, хӀара предельный преступление ю. وكذلك من زعم أن الله أرسله إلى الخلق ولم يرسله. Иштта ву кхин утверждать деш верг, что АллахӀо шех пайхамар вина, кхин цо вина воцуш, كمسيلمة الكذاب, хӀара санна, например, والأسود العنسي, хӀара санна, فهذا أظلم من كل ظالم, хӀара уггар зуламе хӀара ву любойчул а. ومثله من ادعى أنه سينظم كلاما مثل ما أنزله الله كما قال كفار مكة. Иштта ву бохуш верг, ша АллахӀо вовшахтоьхна долу къамел ша вовшахтухур ду аьлларг, АллахӀо доссийна саннарг, иштта зуламе ву иза. كما قال كفار مكة, Маккахь болуш болу керстанаха ма-аллара: لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. Тхайна лаахь, хӀара Къуръан санна хӀума оха а эр ду, иштта хӀума оха а юкъадоккхур ду, хӀара дӀабаханчу нехан сказкаш бен хӀума яц олуш хилла-кх цара. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت. Хьуна гича, если бы ты видел, боху ду-кх и, зуламе нах в пучинах смерти болчу хенахь. والملائكة باسطو أيديهم, باسطون ду, хӀокху мудоф, мудоф илайхи йолу дера, باسطو أيديهم. Маликаш долуш шайн куьйгаш царна тӀегӀертош, أخرجوا أنفسكم, арадаха шайн синош бохуш цаьрга. اليوم تجزون عذاب الهون, тахана бекхам беш бу шуна сийсаза Ӏазапца, بما كنتم تقولون على الله غير الحق, аша Далла тӀе доцург пуьчаш боттар бахьана долуш, وكنتم عن آياته تستكبرون, шу хилар бахьана долуш, цуьнан аяташах ца дезаш. أي لو رأيت أولئك الفجرة الظلمة, и зуламе нах хьуна гича, وهم في سكرات الموت وشدائده, валарна халонехь уьш болчу хенахь, وملائكة العذاب, тӀаккха Ӏазапан маликаша, يضربون بمقامع الحديد, بمقامع الحديد, тӀаккха эчиган гӀажмаш вуй иза, жӀаьвнаш ала мегар доккхахь, маликаш царна етта а етташ, ووجوههم بمقامع الحديد وجوههم وظهورهم. То есть иза дечканаш царна эчиган царна етта а етташ, дечка боху аса, жӀов хир ю, любой палка ю-кх, короче. Стальной хилча, эчиган ю-кх, короче. وجوههم وظهورهم, церан юьхьанаш тӀе, церан букъанаш тӀе, لتخرج أرواحهم من أجسادهم, церан синош церан дегӀамаш чуьра арадовлархьама. وجواب لو, и لو бохуш долу жаваба, цуьнан жаваб муьлха ду? То есть ответ хӀун ду цуьнан? محذوف, иза скрыть дина ду, للتهويل والتفظيع, кхерам тосуш. أي لرأيت أمرا عظيما تذوب له الأكباد, хьуна чӀогӀа хала хӀума, доккха хӀума гур дара хьуна, дегнаш лала лелаш шена. ثم تقول لهم الملائكة, цул тӀаьхьа маликаш цаьрга олу, эр ду: هذا اليوم الذي تلقون فيه ربكم, хӀара де ду аша АллахӀ иза дийнахь шуна тӀекхочу, АллахӀ шуьца, АллахӀца аша встретиться дийр долуш, وتلاقون فيه العذاب الشديد. ХӀара де ду иштта, وتلاقون فيه العذاب الشديد, иштта лазаме чӀогӀа Ӏазап аша встретить дийр ду, المتضمن للخزي والإهانة, охьатаӀор, сийсазвар шен чохь долуш, بسبب كذبكم على الله, Далла тӀе аша пуьчаш хӀоттар бахьана долуш. بنسبة الشريك له والولد. Аша цунна накъост а, кӀант а цунна приписать вар бахьана долуш, واستكباركم عن الإيمان بآيات الله ورسله. Иштта шу ца дашар бахьана долуш АллахӀ ийманаххий, АллахӀан аяташаххий, цуьнан пайхамаршах. ولقد جئتمونا فرادى, шу шаьш суна хьадаьхкина къематдийнахь цаьрга эр ду, كما خلقناكم أول مرة, аш шу хьалха кхоьллинчу хенахь муха дара шу иштта иза хьолехь, وتركتم, аш дитина, ما خولناكم, ас шуна делларг, وراء ظهوركم, шайн бакънаш тӀехьа, وما نرى معكم, суна шуьца ца го, شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء, шу кхочунах шуна шафаӀат дийр дерш ца го суна шуьца, аш шайн дийр ду аьлла бийцинарш. أي ويقال لهم توبيخا, цаьрга эр ду царна дов деш, لقد جئتمونا للحساب والجزاء, хьесапана, бекхамана шу даьхкина хӀокхе, منفردين عن الأهل والمال والولد, шайн зударшах, даьхних, берашах хьакъаьстина долуш, على الهيئة التي ولدتم عليها, шу дуьнен чу девлла долу хьолехь, حفاة عراة غرلا, тӀаккха вуй босой долуш, тӀаккха голый долуш, хадийна доцуш. وتركتم ما أعطيناكم وتفضلنا عليكم به في الدنيا, ас шуна делларг дика Ӏадитина аша дуьненахь, من المال والخدم والمتاع, ахчанаххий, слугашаххий, кхидолуш хӀуманаххий, аша лелош хилла долу. فلم ينفعكم شيء منها, цхьана а хӀумано шуна цунна церах пайда ца бина, في هذا اليوم العصيب, хӀокху халчу дийнахь. وما نرى معكم آلهتكم, шуьца шу пайхамарш, шу делаш ца го суна, الذين زعمتم أنهم يشفعون لكم, аша баьхнарш бу уьш, цара шуна шафаӀат дийр ду аьлла, وأنهم شركاء مع الله في استحقاق العبادة, тӀаккха уьш АллахӀца яьнний накъостий бу аьлла болу, тӀаккха Ӏибадат заслужить дарехь. لقد تقطع بينكم, шуна юккъера дӀахаьдда связь эр ду-кх вай. بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون, аша ду баьхна болу хӀума дӀа а даьлла шуна уллера, дайна шу баха. أي لقد انفرط بينكم عقد المودة والصداقة. ТӀаккха шуна юкъера безамана, накъостална йолуш йолу договор дӀаяьлла шуна юкъара, и уьш дӀайоьлла шуна юкъара, وضاع عنكم وتلاشى ما كنتم تزعمونه. ТӀаккха шуна уллера дӀа а даьлла, дайна шу, аша ду баьхнарг, من شفاعة الآلهة والشركاء, шу делаш бу бохуш болчара шуна шафаӀат дийр ду бохуш долу хӀума. وفي هذا إذلال لهم عنيف, хӀокху хӀума, хӀокху дешнашкахь царна чӀогӀа сийсазалла ю, чӀогӀа жесткий. وتوبيخ لهم شديد, царна чӀогӀа дов ду, على عبادتهم للأوثان, тӀулгашна цара Ӏибадат дар бахьана долуш. وبعد هذا البيان حول الوحي والنبوة. ТӀаккха хӀара объяснение дӀаяьллачул тӀаьхьа вахьюна, нубуввана, пайхамараллина гонахь йолу, ذكر تعالى الأدلة والبراهين, АллахӀа далилаш хьахийна, على وجود الخالق المبدع الحكيم, АллахӀ хиларна, المبدع, массо а кхоьллинарг ву, وكمال علمه, тӀаккха шен Ӏилма кхочуш хиларна, وقدرته وحكمته, шен ницкъ, мудрость хиларна. فقال عز شأنه, сийлахь волчо аьлла: إن الله فالق الحب والنوى, АллахӀ ву зерно, тӀаккха косточка, цу чуьра хӀума хьалайолуьйтуш верг, эр ду-кх вай. يخرج الحي من الميت, дийначунах елла хӀума хьалайоккху цо, ومخرج الميت من الحي, еллачунах дийна хӀума хьалайоккху цо. ذلكم الله, иза Дела ву, فأنى تؤفكون, ма чӀогӀа дӀахьевзина ду шу нийсонах. أي إن ربكم العظيم الكبير القدير, шу АллахӀ Дела сийлахь волу, ницкъ болуш волу, هو الذي يشق الحبة اليابسة, и ву, тӀаккха екъа зернашка юкъ йолу ах йоккхуш верг, цу юкъара кхин хӀума хьалайолуш, فيخرج منها النبات الأخضر, цу чуьра цо баьццара растение арайолуьйту, ويشق النواة الميتة, тӀаккха косточка, елла йолу косточка юкъ йолу ах йоккху цо, فيخرج منها شجرة النخيل, цу чуьра пальма арадоккху цо, فتثمر أنواع الرطب الشهي, цу чуьра цо тӀаккха И спальня хьало разные езаш йолу финикаш хьало цо боху. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، أي يخرج من النواة الصلبة. Онда йолуш йолу косточки чуьра цо арайоккху شجرة باسقة ذات أغصان وأوراق. Лекха дитт арадоккху цо шайна веткаш йолуш тӀехь, листеш долуш, وثمار, плодаш йолуш, ويخرج النبات الغض الطري من الحب اليابس. ТӀаккха иштта свежий растение арайоккху цо екъа зёрнышки чуьра, كما يخرج من النطفة الميتة إنسانا سويا. ТӀаккха сперма капельки чуьра ша араяккхарх терра, арадаккхарх терра нисса адама. ويخرج المؤمن من الكافر, керстагах муъмин во цо, والكافر من المؤمن, керстагах муъмин во цо, муъминах керста во, то есть муъмин аравоккху керстачунах, والكافر من المؤمن, керстаниг аравоккху муъминах, والعالم من الجاهل وبالعكس, Ӏелимтаг аравоккху джахилах, Ӏелимтаг во цо бохург ду иза, وبالعكس, и наоборот. وهذا الأخير, хӀара тӀаьххьара дерг, قول ابن عباس, Ибн Ӏаббаса дешнаш ду хӀара, وهو محمول على تأويل الحي بالمؤمن والميت بالكافر. Иза тӀедахийтина ду, тӀаккха таъвил дарна, хьай бохуш дийна ву боху муъмин ву аьлла, велларг кафир ву аьлла, и цунна тӀедахийтина ду иза. ذلكم الله فأنى تؤفكون، أي ذلكم الخالق العظيم الشأن. Иза АллахӀ ву, сийлахь волу, массо а кхоьллина волу. وربكم المستحق للعبادة وحده. И ша цхьа Дела ву, шен Ӏибадат заслужить дина. فكيف تصرفون عن الحق إلى الباطل, тӀаккха шу муха дӀахьевзина ду-кх иза бакъонах тилар тӀе. وعن عبادة الرحمن إلى عبادة الأوثان, тӀаккха АллахӀан Ӏибадат дарх тӀулгашна Ӏибадат де муха дӀахьевзина ду шу. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. Иза Ӏуьйре арайоккхуш верг ву, буьйса йина цо паргӀат. والشمس والقمر حسبانا, малх-седа бина цо шен-шен хан йолуш, расчёт йолуш. ذلك تقدير العزيز العليم, иза определение ю сийлахь волчо, хууш волчо йина распределение ю иза. أي هو جل جلاله الذي شق عمود الصبح, и ву АллахӀ, тӀаккха араяьккхинарг, тӀаккха юкъа йолу ах яьккхина, дӀахӀоттийна бохург ду-кх иза, Ӏуьйрен бух ду-кх Ӏамуд ша, столб бохург ду иза, то есть выражение ю церан, то есть Ӏуьйрен столб, тӀаккха араяьккхинарг ву иза, عن ظلمة الليل وسواده, тӀаккха буьйсанна болуш болу боданах, цуьнан буьйсанна йолуш йолу Ӏаржонах, то есть цунах араяьккхинарг ву Ӏуьйре бохург ду-кх иза, короче. فأضاء نور النهار. ТӀаккха дийнахь долуш долу нур цо серло ло, وجعل الليل للراحة. Цо иштта буьйса йина садаӀа, يسكن فيه من يتعب بالنهار فيستريح. ПаргӀат волу цу чохь буьйсанна дийнахь кӀадвелларг садаӀа цо, وجعل الشمس والقمر. Иштта малх, бутт бина цо, يسيران بحساب دقيق, лелаш цхьа тонкий расчёт царний, يتعلق به مصالح الخلق, цунах хӀоттаделла ду нахана болуш болу пайданаш, ويعرف بهما حساب الليالي والأيام والأعوام, и шина хӀуманца, малхций, буттций дойза буьйсанна расчёт, буьйсанаший счёт йойза, дийноший счёт йойза, дакъа летоисчисление йойза. ذلك هو تدبير الإله العلي الكبير. Иза АллахӀан определение ю, цо еш йолу управление ю иза. القاهر, массо а мохьтахьан волу. الذي لا يستعصي عليه شيء, шен цхьа а хӀума хала доцуш верг ву иза. العليم بشؤون العباد, не шайн лайший хьолаш дойзуш ву иза. ثم ذكر دليلا آخر على وحدانيته وقدرته وعظمة جلاله فقال. Цул тӀаьхьа АллахӀа кхин далил далийна шен цхьаъ хиларна, ницкъ хиларна, сийлахь хиларна, цо аьлла, хӀун аьлла вай, иншааллахӀ, дарсехь доьшур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.